Querido papá, ¿cómo podría comenzar a expresarte todo lo que siento? Hay tantos momentos, tantas alegrías y tantas lecciones que hemos compartido. Creo que una manera de empezar esta carta sería agradecerte por haberme dado la vida. A pesar de las dificultades y los obstáculos, siempre estuviste allí para apoyarme y guiarme. Me enseñaste a ser feliz como lo que tengo y me diste las herramientas para salir adelante. Y esas son las dos cosas más importantes que una persona necesita para afrontar la vida. Te agradezco todo lo que hiciste por mí, por los días en que trabajamos juntos en el campo, por la pasión y el amor que me transmitiste por los animales y la naturaleza. Esos momentos marcaron mi vida de manera significativa y hoy en día trabajo y apoyo a personas del campo gracias a ti. Sé que nuestra relación fue especial y aunque hubo momentos en que me enojé contigo, ahora entiendo que todo fue parte de una corrección que me ha servido en la vida y seguramente en el futuro. Cuando estabas conmigo, tenía un hombro donde apoyarme y levantarme en momentos difíciles. Desde donde estés, papá, quiero decirte que eres una gran persona y que me vienen a la mente tantos recuerdos y sentimientos que no podría escribirlos todos en un libro. La verdad es que se hace difícil pensar en una vida sin un padre, pero en este caso la carta es para ti, papá. Papá es una de las palabras que un niño dice primero. Desde pequeño sabemos que lo primero que hay en la vida es ese ser que da el ejemplo. Nos formamos viendo esa imagen grandiosa. Mi papá es el mejor. Mi papá lo puede todo. Y es cierto, papá. Tú fuiste el líder y mi guía en la vida. Me gustaría llegar a ser como tú algún día. Un sueño que tengo en llegar a tener la vida de un ídolo. Y el gran ídolo de mi vida eres tú. Eres y fuiste el líder de nuestra familia. Una vez más, te agradezco por todo. No hay palabras suficientes para expresar el aprecio que te tengo. Y por último, quiero decirte que soy feliz y estoy agradecido de ser lo que soy hoy en día, y eso te lo debo a ti, papá Juan Ezequiel May. Atentamente, tu hijo José Javier May Chan.